Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Noriichten. Liest den Titel a wielt déi richteg Rubrik oder Rubriken. An dat ass en Exercice vum Steffi. Villmools Merci Steffi fir deng Hëllef. Éischt Iwwerschrëft, Gëschter gouf e Foussgänger an engem Accident schwéier blesséiert. An dann hu mer hei 4 Këschten, Wëssenschaft, Nationales, Kultur oder Trafic. A wat fir eng vun deene 4 Këschte géift der elo dësen Titel klasséieren? Ja. Bon, Foussgänger, Piéton, also ech mengen, dat ass Trafic. An dat do ass d'Fro Nummer eent vu 6. A wann ech elo hei ënne riets op de bloe Knäppche klicken, dann äh, kréien ech dat automatesch verbessert. Au, falsch, dat geet net duer. Mir mussen nach eng zweet Rubrik sichen, also net nëmmen Trafic, mee och dann Nationales. Probéiere mer elo. Voilà, richteg. An dann hu mer ënne riets de bloe Feil fir bei d'Fro Nummer zwee. 40 Chauffere goufen hënt wéint ze héijer Vitess ugehalen. Si goufen ugehalen, ont été arrêtés. Ass dat Lokales, Wëssenschaft, Trafic, Sport? Also ech géing soen, dat ass Trafic an eventuell och nach Lokales. Mol kucken. Wëssenschaft, la science. Richteg. Lokales an Trafic. Fro Nummer 3. Den ëmstriddene Schrëftsteller Peter Handke krut de Literaturnobelpräis 2019. Krut, dat ass d'Verb kréien am Imparfait. An dat ass Kultur, Nationales, Sport oder Internationales. Also dat ass net Nationales. Souwäit ech weess, krut bis elo nach kee Lëtzebuerger de Literaturnobelpräis. Dat wier jo eng Megasensatioun. Mee da géing ech soen, dat wier Internationales an och Kultur, net Sport. Ah, dat ass e Schrëftsteller, c'est un auteur. Sport, dat ass eppes anescht. Sou. Richteg, wonnerbar. Fro Nummer 4. Den Owend sinn d'Rolling Stones an der Rockhal. Dat ass eng Positioun, also Dativ. Hal ass e Gebai, dofir ass et an. An eng Hal, dat ass weiblech, dofir an der Rockhal zu Esch. Ech mengen net, mee bon. Am Moment si souwisou d'Concerte jo verbueden. Also wat ass dat? Dat ass da Kultur, net Meteo, Kultur an Nationales. Richteg. Fro Nummer 5, Et reent de ganze Weekend. Kultur, Internationales, Meteo oder Wirtschaft? Wirtschaft, dat ass l'Economie. An ech mengen, dat ass d'Meteo. Et reent de ganze Weekend. Richteg. An da si mer scho bei der Fro Nummer 6 vu 6. Also déi lescht Fro, D'Kansas City Chiefs hunn de Super Bowl gewonnen. Si hu gewonnen, ils ont gagné, they won. Lokales, Sport, Internationales, Wirtschaft. Also ass definitiv mol Sport. Kinnt een eventuell och nach Internationales uginn, mee loosse mer mol einfach Sport soen an da kucke mer, ob dat richteg ass. Tiptop, alles richteg. An dat war et och schonn nees. Merci Steffi. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.